Salvador, amang idaulo daytoy na santo na misa. Kastapay met ngayon tayo kadwaen dagiti nang iyawat intention pagyaman da ni Marivic Istanbul, Edith Ramos and family, Hasmin de la Cruz, Tisagot Tibiag, Stella Antonio, Perla Rigor and JP Rigor, Nena Morawets and family. Kastapay met ngayon tayo ikadwaen iraman dagiti nga ikararagan dagiti minminatay ni Virginia Ibalio, Alejandro Cosning Sr., Alejandro Cosning Jr., Edward Carl Morawets Sr., Edward Carl Morawets Jr., Leona Cosning, Ana Suarez, Pukay Mamaril, Cosning Doria, dagiti minatayda, Teresita Agustin, Modesto Budayaw, Magdalena Budayaw, Rosario Agustin, Eugenio Agustin, Simeon Bangsoy, Arcadio Colong, Valeriano Colong Sr., dagiti minatay ti Tolentino family, Pedro Emilia, Rodolfo Mario Ken Domingo. Kastapay met nga intayo iraman ti misa pagyaman ni LV Bangsoy. Misa pagyaman, ti panagkasangay ni Apo Sanggunyang Bayang Member Noli Gapate, ken ti panangikarkararag ti Kararwa da Salvador Gapate, ken Mercedes Gapate. Tumakder tayo. Jesus ken kai serbimi, daytoy puso ken bagimi.
Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat, iraman tayo pa iti kararag tayo, ti special intention ni ken pagyaman, ni Erlinda Merina, ken ni Rogelia Polmano. Kakabsat ti Diyos, tarigagayan na, amakikaysa tayo ken kuana, aglawag tayo, no adda tayo ken kuana, no adda ni Kristo kada tayo, maiwaragawag tayo ti Ebanghelyo na, agkamataleg tayo ti grasya ken panulong ti Diyos. Tapno nga rod maikarita ang makiranod iti dayto na santon a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Apo mga asika, mga sika, Apo mga sika, mga sika, Kristo mga sika, Kristo mga sika, Kristo mga sika, mga sika, Apo mga sika, mga sika, Apo mga sika, mga sika, wala po mga sika. Kumararag tayo. O Diyos, imbilin mo, adenggen mi ti ayayatem nga anak mo. Taraonam kadagiti kararwami, kadagiti pannorsorom. Tapno kalpasan, ti panangdalos mo kada kami, ken ti panangted mo, iti nailangitan asirib. Maparagsakan kamto amang buybuya, itadayag mo sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso makipagbiag ken makipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti inggana. Ti maibasa na daw ti libro ti Genesis. Kinuna ti Apo kina Abram, panawam ti daga, anakayanakam, dagiti kabagyam ken ti balay ni amam, ket inkay ti pagilyan, nga ipakita ken ka. Ikang kanto ti adu akapututan, ket agbalindan to na indakla na nasyon. Mendisyonan na kanto ket agdinamag to tinagan mo, tapno mausar tinagan mo apang bendisyon. Bendisyonak
to dagiti mang bendisyon ken ka. Nga milunod kunto dagiti mangilunod ken ka. Dawaten to dagiti amin na nasyon, diti daga bendisyonak ida akas, iti panang bendisyon yok ken ka. Agtawen Abraham iti 70 ket 5, iti pumanaw ijay haran. Akas iti imbaga ti Apo ken kuana. Nakikuyog ni Lot. Ti sao ti Apo. Apo, adaka, kada kami ti ayat mo, kasi ti kada tinamnamami ken ka. Nalinteg ti sao ti Apo, mapagtalkan dagiti amin nga aramid na. Ayaten na ti kinalinteg, ken hustisya, napno ti Apo ti diagbalbaliw nga ayat na. Salwadan ti Apo dagiti agbuteng ken kuana. Wen salwadan na dagiti agtalek, iti diagbalbaliw nga ayat na. Iti patay, isalakan na ida. Iti tiyempo ti bisin, dinay palubo sa matayda. Isaad tayo ti Apo tinamnama tayo. Isu ti mangtulong ken mangsalaknib kada tayo. O Apo, adaka kumakada kami, ti diagbalbaliw nga ayat mo, kasi ti kada tinamnamami ken ka. Ti may basa na adaw iti may kadwa surat ni San Pablo kenit Timoteo. Di ka agbain namang saksi iti Apo tayo, sa nakmet nga ibain abalod na. Magipagsagaba ka ket di gapu ti naimbag adamag, kas mayan nurot iti pigsa nga ited ti Diyos. Insalakan ken inayaban na tayo ti biag ana santuan, saan nga gapu iti naaramidan tayo, no di ket gapu iti panggep ken parabor na. Inted na kada tayo daytoy a parabor, babaen ken Kristo Jesus, sakbay ti panakaparswa ti lubong. Ngem na iparangarang yan kada tayo, babaen ti ay ti mangisalakan kada tayo, ni Kristo Jesus. Pinarmeknan ti bileg ni patay, ket babaen ti naimbag adamag, na ipakita iti biag nga agnanayon. Ti sao ti Apo. Apo adda kumakada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo.
Inkuyog ni Jesus, ni Pedro, ken dagiti agkabsat, a Santiago ken Juan, ket is-isuda si mangat ti maysa a bantay. Ijay nagbalbaliw tilangan ni Jesus iti imatang da. Nagranyag ti rupa na akas iti init, ket pimudaw dagiti pagananay na akas iti lawag. Pagamuan nakita da Moises ken Elias a makisarsarita ken Jesus. Bimmalaet ni Pedro ket kinunana, apo nagsaya aten ti kaadda tayo ditoy. No kayat mo mangipatakderak ditoy ti tallo a kalapaw, maysa ti paraken ka, maysa ti paraken ni Moises, ken maysa ti paraken ni Elias. Madama pay laeng nga agsasao ni Pedro idi agparang tinaranyag nga ulep anang linong kadakwada. Adda timek anag gapo iti ulep anag kuna. Daytoy ti anak ko adungdungwek ken pakaay-aywak unay, dumngeg kayo ken kuana. Nagbuteng iti napalalo dagiti adalan idi mangngeg da ti timek, nagpakleb da iti daga. Immasideg ni Jesus ket sinagid na ida, bumangon kayo kinunana. Di kay agbuteng, idi timmangad da awan sabali a nakita da no dilaeng ni Jesus. Awan pangibagbagaan nyo, tinaimatangan nyo, ibagayon tulaeng daytoy, kalpasan ti pan nakapagungar, ti anak ti tao. Imbilin ni Jesus kadagiti tallo nga adalan na, idi sumalsalog da iti bantay. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Good morning. Kadagitay bisbisita nga adda dito ita, welcome. Ti St. Joseph, the husband of Mary Paris. Na minsan nga nagawidak, nagdadry back, hanyo man nga nasa ludsuden no, sa dinno, kinno, sinno, taamok nga, adda ba si chis mo sayo. Adda nasabat ko, ng pamilyar, amok nga isuna da ito'y. Pamilyar. Kat, ayan mi ngamin, awan mo unay ti agkulkulor ti buok, tila kulor ti buok, ijay ka agdagaw, amoy ti agdagaw. Split ends ko ma. Dayalaang no magagara ka ti init, kada liblib tong agdagaw. Kas di mo ila ti kulor may, anga kaslakan niya yung nga di kulor. Kaya di ko nasabat ko, apay medyo na kulor di buok na, brown nga medyo sumilap. Nga apay nagpintas mo, dato'y manang kon kunak. Kita agji ko rimet-mat na ni, nagsamukmutan. Wow, nakaparintumang pa'y pangato. Akasta ni, kasla bumper tilugan nakakasta. May maya mo dato eh. Nagposkol pa'y ti lipstick na. Kita, dapat aritos na ni dakkel. Apay manang si kadayta, una po, di nakadidildilawan. Kuna na nga agkatawa. Ay, kanasayaat, kuna mat. Napayaan niya ti, kuna kasi na po Diyos, nakapanmo dahi ka anak hamon. Wow, nakapa-abroad gayam. Congratulations, kunakmat ikararagan nyo na kita'y kakabagyan tayo ng Pilipino, kaya namin nga Pilipino at dadta Middle East kan kumaruman tigubatin niya. Da Iran, Iraq, Kuwait, Israel, adu ti agdandanag. At dadaman na di ayan ti, ayan ti underground nga aglamlamang piman. Kararagan nyo ida. Kaya nakapa-abroad gaya ni Manang, anyo mga damagan na ganan. Kakunak ka. Aya, kanasaya at congratulations, nasaya at makatulong ko na. Apay, manutawon na dyan, nabayagan ko na ka. 2 weeks na apo. Ay, apo, 2 weeks. Urayak lang nga napauyok. 2 weeks na pa'y lagayam, ay nagbaliw mo tilanganan. Ay, inyotang nakanumutan, taamanon ton, wag sweldo. Anya mo da ito yan, nagasalsidon sa diyan na ikamang diyayam may. Kakunak, apay, agpaili ka, may kanata, agkalugan ta, agpaili ka. Haan na po, papanamgarog, inak makipulting timani. Ay, so Diyos ko, pakawanan, nagsiksi. Salcedo la data, pinagchichismisan da ka. Pan makipulting. Nagbaliw tila nga, alaka na saya, at mo nagbaliw tila nga tayo, ngam ibagbagak kada kayo nga babae, hanyo unay papurawon taro payo, kinno papurawon nyo taro payo, iraman nyo tatil-til kinsi ko yo, Diyos ko nagalas, apay black and white. Puraw ta sango ko nangisit gilig. Nagbaliw tila nga ni Apo Jesus, nagbaliw tila nga, nakabaybayag tayo nga, dinangdangag daytoy nga, milagro nga naaramid kanyanan. Anya tinapasamak, inala na James, Peter, and John, talong ay ni agkabsat,
ni James India, Santiago kinuhuan sa ni Pedro, napanta di bantay, tabur. Tabur tinagan da ito yung bantay. Kaya imagine, kasla kumaman dito ni bantay dito madarang. Oh, amoy dito bantay. Ay, kaslaga Salcedo, alangan nga diyo amo. Di mo't no nagalaunan ka kwa, the explanation ti science data, di jay sea breeze, di jay angin ti baybay, no idurunan nga agpadaya, into no matipaw di jay bantay, ma-reach na jay certain altitude na, di jay angin, gaputa tepeden day tabantay, agbalin nga kaslaangap, isunto day tay agar arbis, isong adalat tadanom na tabantay. Si Breeze, kunana day jay, iso day jay agbalin, iso nga dito'y ayan tayo, no nagalaunan, si Mip ngaten agkuyom. Kasi siguro, di bantay taborjak, pa'y mo napan ngamin, kas jay magkangato, normal siguro nga agang angap. Kamdya ambo, segunti istorya, kamilagro. Anya tinaramid ni Apo Jesus, inalada, nagkararagda. James, Peter, and John, nagkararagda. Idi agkararagda, naglawag ti itsura na, pimuraw. Kunana ti sabali nga description, makapurar kunada. Datayo ito Ilocosor, haantay nga sa o ti makapurar. Ita Ilocos Norte, sa uda ti makapurar, makasisirap. Makasisirap. Kaya narigat na nga kitaan, awan ti kalawlawag na dito'y daga. Kunada ti description ni dagito'y nakakita. Kaya di agsasao, tarantado nga talaga mo ni Pedro. Madamadang adda ni Elias, adda ni Moises, mga representar tilintag ni Moises, propeta ni Elias. Simingit ni Pedro, niya ti kunana, apo kaya mo, agaramidak. Num mo tataluda, Peter, James, Indian, agaramidak ti kalapaw ko na, siyak laeng, apay handa nga, agaramid kami. Apay handa nga, ibaga nga, agaramid kami. Naunag man nga explanation daytan, no, dalam ti theology. Agarami dakti kalapaw, may saking ka, Elias kin ni Moises. Ngam addas timek nga nagsao, manipod ulap, daya kuma, datayo ditoy, agangap laeng, iso dayay, agkuyam, ngam adda na idumduma, di napasamak kin ni Apo Jesus, adda nagsao. Anya ti kunana, daytoy ti dongdongwag ngay patpatag ko unay nga anak ko dumngeg kayo ken kuana maayayo ak unay ken kuana dumngeg kayo ken kuana nakigtutan dagitoy tallo nagpalubdan nagparintumeng dan nga nagkararag iso dayjay bumangong kayo idi nakita dan ni Apo Jesusen may sanan awanen da Moises ken ni Elias idi sumalog dan it's good to be here kuna ni Pedro nagmayat ket addadtuyen kunana nagmayat ko na. Ngam idi sumalog tayo iji Jerusalem, mailan sa ti anak ti tao, awan pangibagbagaan nyo. Nabayag tayo nga mangmangag, nanipod pa'y ubing tayo, kadakastoy nga maikadwa nga Domingo ti Kwaresma, isulat ta ti maibasa, uri ti ordinary time, maibasa lat ta daytoy, transfiguration pa nagbalbaliw ti langa. Ngam anya mo ti maiapply na itibiyag tayo, kadadakkelan nga mensahe ti panagbaliw ti langa ni Apo Jesus, panagungar. Ang dadto yan, nalpas na gito'y Stations of the Cross tayon. Rinugyan tayon ti agistasyon. Kitain nyo, napasamak amin. Panaka isaklang, panagabaklay, panakaitiklab, panangtalikod na giti gagayam, inlansada, kinuronaan da, dinuyok da, ngam ti kay kadakkelan nga mensahe, uray maitanam, agungar to. Dadtoy, agungar to. Dahil ti kadakkelan nga mensahe na ti panagungar. Ngam datay mga agbibiyag, si kayo kinsiyak. Masapol nga rod nga orayan tayo pay lakadi, nga matay tayo, sa tay namnamaan nga agranyag, aglawag ti biyag tayo, adda panagungar. Masapol kadi nga dito'y lubong ka, agtutuok ti biyag tayo, tapno malakam tayo ti panagungar. Haan? Ito'y pay laeng, mabalin tayo nga pagranyagan ti biyag tayo. Mabalin nga nanaman tayon ti panagranyag ti biyag. Anya ti panaglawag ti biyag, haan nga day ta make up mo. Anya laki din aya, nakangin-ngina ti gastuyo. Haan nga day ta panaglawag ti rupa nga pisikal. Kita look at the saints. Sino dagitay incorruptible? Haan nga nagkorrupt ti biyag da? Santa Rita di Avila. Kunada, idinatayin, jakpay napan, jakpay nakita. Iyay lungon na, aging gatata, haan nga grunot.
Nakapinpintas kin kasla puminpintas, awan ti wrinkles, awan ti kuretret. Centuries of the child Jesus. No, I'm not mistaken. One incorruptible mat, napintas nga, nakais-isam. Awang kuretret ti rupada. Apaya nga nga dagito nga sa santo, nga ti aging ganat at tauray na tayo dan, nalawag. May samot ano evaluated no kitaek kumano anya ti rason nga apay nga balo di rupada, apay nga nalawag ti rupada kada napintas da. Apaya napunpunno da ken ni Apo Jesus. Sobra di panagayat da ken ni Apo Jesus. Tunggal awatan da ni Apo Jesus kana impapuswan kaya da nga imbiyag ni Apo Jesus iso nga nadalos dayjay rupa. Look at the angels, kitaan nyo dagiti ladawan dagiti anghel. Nakakita kayo ti anghel nga nakarupangat? Oh! Nakakita kayon? Iso nga awan anghel ito nakarupangat kaya. Apa ya dagiti anghel nga nagno kitaan nyo dagiti nalaing dagiti mangi portrait ti ay angels, kitaan nyo ti rupada very innocenting harod ti rupada. Taapa ya, they are serving God so closely. Agserserbida kin ni Apo Jesus nga mismo. Iso nga nagserbi tayo makin ni Apo Jesus, na napunpunno tayo kin ni Apo Jesus, haantay nga kasapulan nga papurawan tayo, malugi dagita nga cosmetics, natural nga aglawag. Nakakita kayo ti picture ni Satanas, uno demonyo nga nakaisuman? Oh! Hampay? Sapay kita endak. Nagloko dagito yan. Ti demonyo han nakabailan ti umisem. Iso nga, na di mo pa'y kaya ti umisem, ammumon. Handa ka ba ilan ti umisem? Taapaya, anya tinagkamalyan ni Satanas, he was the head of the angels. Iso na ti nya naganan pangulo dagiti soldado ti Dios Angeles ngem nagbalin nga narikot ti biag na immirot ti rupa na aanen nga kwata apaya simina ken ni Apo Dios. Iso nga no sumina ka. Uray milat ka nga milat. Nakuraret lat tatarupa. Dagiti sa santo, dalawag, apaya, napno da kin ni Apo Jesus. Anya mo ti pakaiaplayan na itibiyag tayo. Haantay nga orayon ng aji panagungar. Dito'y biyag tayon, mabalin tayo ti agbiag, naranyag. Di pamilya, no tatang ka, pagranyagam ta pamilyam. Be loyal, or remain single, kunana da yan, awanan ti sa bali. Kanum adda talag ni asawam, ni bakit mo, aguyak nga tamo dagiti anghel? Ayaan, demonyo nga rin ti aguyak. Nyamutan. Dagiti, napukawak pa, ayan na. Kunana, di agasawa, be loyal o remain single, kunana, hang kalamangas asawan. Ano-anyaman nga maaramid nga sa bali, ammumon. Mabalin nga di pamilya, pagranyagan tayo. No na pudno di asawa lalaki, nasingpot di asawa lalaki, di mo babae ti aglalaki. Ay so mo lang nga iso. Haan, di pamilya no, napudno di lalaki, napudno di babae, agpinod no kayo, mabalin nga agbiag dahi ta a pamilya, anaranyag. Kunana nga rod dahi ka, no asidag tayo kin ni Apo Jesus, no ti panagpampanunot ken panagkita tayo ka adda ken ni Apo kaslakin ni Apo Jesus nga napnuan asi, napnuan pamakawan, ti puso tayo ka nagaburan ti ayat nga naggapo ken ni Apo Jesus. No ti panagkita tayo ti panagtrabaho tayo daytoy ima tayo ka sipupudno nga agserbi mangiburay ti parabor na naranyag ti biag nangruna ti pamilya uray ti agkakaaruba. Mabalin tayo apagranyagan ti relasyon, haan nga pasipngatan.
No kabaalan nyo ti makapagisem nga agkakaarob ay kanalawag adata. No, malabsam di kaarobam ko agin ko kuna ka lumabas tamo lang nga makita. Ay yak amo ano sino akin pasurot king ka. Manutawan di ka pa imisem. Diyos ko anyamutan nga biyagan. Ora di pa nagkakaaroba, mabalin nga paglawagan, hantay nga orayan, ulitek, hantay nga orayan, ti panag, di ito panagungaran nga agranyag, ti biyag, tata mabalin nga agranyagan. E di trabaho, kadagiti katrabahuan, mabalin nga pagranyagan, mabalin tayo ti agkatawa, agragsa, nga may sama, nga minti sekreto na dayta, apay nga nagbalbaliw di lang nga ni Apo Jesus. Hello? Apay nga nagbalbaliw, na panagkararag. Anak ti Diyos, ken Diyos, mangbirok ti gundaway na nga agkararag. Iso nga nagbaliw di lang nga na ta agkarkararag. Kanukurang ti kararag tayo, narigat nga agbaliw. Daytoy biyag tayo, daytoy lubong, narigat nga agranyag, nukurang ti kararag. Isugarod nga si kararag. Nasip nga ti panagkitam ti lubong, no nakasina ka kin Kristo, kasla ka dagiti di mo isugarod nga awan iisimanda. Agranyag tayo, nagado nga rason nga pagyamanan tayo ti Diyos. Ti parabor na. Awam mo ti mauawanan ti makan dito, isibubusog tayo, oray la agsubsobra, iso nga high blood kada diabetic ka. Relasyon tayo nga sa, nubuo pa'y nata pamilya, agyamang kan. Kada kay nga adad nga may nakimisa tatang ka pa'y agyaman, mapno ka manin ken ni Apo Jesus. Ngam ti problema, apagruar mo na ibusan man, sa bali man nakita mon. Imay ka, nakipagkararag, ang apay lang adya pusong ka, agyamang kam Apo, punwan na kam manan. Na i-priority ka pa'y latatanga aldaw, sakbay ti amin. Congratulations ka, dagiti agreunion, ita nagisuro ka, nagbasa ta private school, kunada ka no ka, makimisa tayo pa'y nga umuna, which is, agyamang kayon ta na ikang kay pa'y la, very good. Hantay nga agyaman, iya nga gundaway. Hantay nga agragsak kumaday ta. Nagado ti pagranyagan tayo, no mabigbig tayo laki di, ti grasya ti Diyos kada tayo, ngam no ti makikita tayo, kamali ti daduma, tumangtangsit, dagitay kurang itibiyag tayo, tikit kitaan tayo, nasipnget latta ti panagbiag tayo. Kada nakita nga, ada pagkurangan na, agyamang kata kompleto ka. Kada nakita nga bumagbagsak, haam mo nga iruruman, agyamang katahang nga si ka. Nada pagkapsutan na, agyamang katang nga sika. Hanga pa nagranyag dayjay. Iso nga nukit kitaan tayo kakabsat, tirason na amin no aping agranyag ulitek ni Apo Isus si kakararag. No napunumot ni Apo Isus kada tayo kasla kadagiti sa santo nga incorruptible, agranyag na lawag. Ngam ti demonyo, narikot ti biyag na, narigat ti biyag na, ado ti pagkurangan na, nadagsen nga biag ta apaya nakasimmi na dakin ni Apo Jesus, adayo dakin ni Apo Jesus. Ketatan gaputan naranyagan tayon, be the light of the world met datayo met ati mangranyag ti dadduma iparinayo nga addaranyag. Haan tayon nga orayan ti agtuto, hantayon nga orayan nga makipagungar tayo kaslakin ni Apo Jesus. Arakupen tayo met ti biag tayo, napnuan ayat. Adda pa nakaisak lang, dito nga road istasyon, adda pa nagbaklay, adda pa nakaitiklab, adda pa nakabalangat ti siit, pan nakaduyok ti bakrang, mailan sa iti cross, ngam tinamnama, anya day nga namnama, no si kakararag tayo, kaya tayo nga layawon dagitoy, abaken tayo dagitoy, anya ti orayan tayo, kaya tayo ti agbiaglat nga naragsak, kinapnuan ayat, uray adda dagitoy nga panubok ti biag, anya tinamnamaan tayo, makipagungar, agranyag tumet. Iso nga tatapay laeng, uray napnap no ti parikot, nagapnap no problema, nakadatayo gamin no dadumang ka, nagsakit tayon ka, isumat ti mangidalmeg kadatayon. Agpaabak tayo, isumat ti pagyanan tayo dahi nga sakitan, wano problema, di tayo magkayat ti umungaren. Kada ito'y, ti sekreto na kuna tayo, kararag.
Agyaman kini Apo Diyos, si kakararag akan kanayon, punuan tayo ti puso tayo itirago, punuan tayo kini Apo Isos, awan probleman. Nagbalbaliwon day ta alanga. Ti pamilya tayo, no napnap no kini Apo Isos, awanin ti probleman, nagbaliwon ti langana. Ti pa nagkakaaruba tayo, sisa tayo, trabaho tayo, no napno ni Apo Isos, napunno kini Apo Isos, awan probleman, nagbaliwon ti langana. Alatata, kakabsat, tartarigagayan tayo, ulitin tayo, masapol ang agserbitay ang si Pupod no iti Apo, punuan tayo ti puso tayo iti Apo, agranyag. Hantay nga urayonan, na napraktis tayo ti agbyag nga naranyag ditoy, sigurado nga naranyag di papanantayo. No ti praktisim ka na sipnget, di ammo mon isaganam tayo ipos kinsaramon. Natibiyag tayo dito, dinidemonyo. Amumon, mo ekspektaran, ang mapangka dyan ni panagranyag. So, nga tatapay laang ako mabalinan. Kitaan nyo man taro pa yun, no naranyagang, lakitaan nyo takaabayaw. Oh, nasipngat pa laang, aglualo ka ko na. No nairot pa laang, aglualo ka ko na. Ita agundaway, kakabsat, agpasango, dahito'y mabunyagan kin makonpermaan nga anak tayo. Ta aramidan tayo tirito ti panagbunyag ken panagkonfirma kas tamot dagiti manganak ken kuana. Tuloy ko kamo lang. Aywa. Yan tinagan mo? Loris. Yan ipigpig sam. Loris. Yan hangadwa? Loris lang. Okay. Loris. Anya, masidag ka. Anya ti dawatom ti iglesia ti Diyos? Pamati. Anya ti paay ti pamati ken ka? Biyag nga agnanay. Tibiyag nga agnanayon, ti panangam mo, tinapudpod nga Diyos, ken Neso Kristo nga imbaon na dito'y lubong. Pinagungar ti Diyos, Nesos kadagiti natay, tapno ipasdek na nga apo tibiyag, ken amin abanag, makita man, wenno di makita, no dawatem ti panakabunyag mo, kayat na asawen, kalikagumam tibiyag nga agnanayon. Tapno magunod mo daytoy agbalin ka nga rod apasurot ni Kristo. Inadal mo matlaeng dagiti panursuro ni Kristo, ket sidadaan ka matlaeng nga mangitungpal kadagiti bilbilin na ken agbyag nga maigimong kadagiti Kristiyanos. When up. Da kayo met nga manganak. Mabalin nyo matla panagnakan daytoy akabsat tayo ang maikari ang mabunyagan ken maikaming itigimong ti iglesia tayo. Yan tangay pinasingkedan nyo ti panakaikari ni Clarice, ang mabunyagan, inkari yung matlaan nga ituloy yung tatulungan, tapno mapudnuan nanto ti agbyag nga agserbiken Kristo, babaan ti sao ken ti aramid na. Kumararag tayo. O Diyos, ama nagayat ken manang nga si unay, agyaman kam ken ka itinagan daytoy kabsat mi. Iso anakarik na ti kaadam, amang iturturong ken kuana ti panagbiag na, itanga aldaw sungbatan na ti imatang ti iglesyam, ti panangayab mo ken kuana amang arakop ti pamati. Ipaay mo ka dito iti daytoy abaro abiyag na, masarakan na ti ragsak ken pannakapno, dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Clarice, awatin da ka sumrek ti iglesia, tapno mairanod ka, kadagiti, kada kami, ang mga ti makabiyag sa o ti Diyos. Welcome. Palakpakan tayo. Agbaw ka kadakwada. Baw. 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 Sumango ka to yan. Manakabalin amin a Diyos, imbaon mo ti bugbugtong nga anak mo, tapno alawen na kami ti panakadipen ti basol, ken tapno itden na kada kami ti waya-waya ama ipaay kadagiti anak mo, idawdawatan mi ni Clarice akabsat mi, iso nga umay iti imatang mo asi bababawi kadagiti basbasol na, nakisangalan iti sulisog, ket sinuoten ti managdakdakes nga espiritu, dawaten mi tarok atam iti sidong ti kinasipnget, babaan ti panagtuto o ken panagungar ti anak mo, pakirdem ka di babaan ti grasya ni Kristo,
ket iturong mo bayat ti panagbiag na iti daytoy abiyag, dawatin mi daytoy gapu ken Kristo nga Apo mi. Amen. Papigsaan na kakumatibilig ni Kristo anang isalakan kada tayo, iso nga agbiag nga agnanayon. Tumakder tay amin, makikari tayo, makipagkari tayo kin ni Clarice, idinabunyagan tayo, inkari tayo tinaunag apamati kin panang talikod ti basol, ita makikari tayo mat kin ni Clarice, babaan ti panang sungbat tayo kadagitoy asaludsod. Clarice, ken amin nga adda ditoy, paglikodan nyo metlaang ni Satanas, dagiti amin nga aramid na, ken dagiti amin nga ubaw akarkarina. Mamati kay matlaang ti Diyos Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga. Mamati kay matlakin ni Kristo abugbog to nga anak na kinapo tayo, inianak ni Birhen Maria na ilan sa iti krus, natay ket na itanem, nagungar kadagiti natay, ket ita adda si tutugaw iti makannawan ti Ama. Mamati kay matla ti Espiritu Santo ti Santa Iglesia Katolika, ti panagririnanod dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, ti panagungar ti bagikan ti biag nga agnanayon. No bunyagak ni Clarice, da kayo agtugaw ti gimong, da kayo nga naganak ninong kininang, ipatayo ti imayo iti abaga na. Clarice, yak bunyagan ka itinagan ti ama, ken ti anak, ken ti Espiritu. Ti Diyos nga ama ni Apo tayo nga Kristo rinukatan na kati amin abasol ket impain na ken kati baro apan nakayanak babaen ti danom ken ti Espiritu Santo ket incoming nakaitigimong dagiti nasantuan at tattao na italanaan na kati Krisma ti pannakaisalakan maikaysa ka kumangarod ken Kristo analanaan apadi propeta ken ari ket agbiag ka na ikameng iti bagina a mairanod ti biag nga agnanayon. Nagbalin kan, abaro aparso akit inkawes mo ni Kristo awatem daytoy puraw alupot, kastanda ti baro, apan nakayanak mo ken Kristo, ket taginayunem nga awan mulit na daytang aging gaamadanon mo, makadanon ka ti pangukuman ni Apo tayo nga Kristo, tapno maawat mo ti biag nga agnanayon. Ipadumog mo pa ita di maitid. Nasilnagan na katisilaw ni Kristo, agbiag ka kumakanayon kas anak dayti asilaw, ket taginayonem asirarangrang ti pamati iti pusom, ket inton umay ti Apo makitimpuyog kanto kadagiti sa santo ti langit as sumabet kan kuana. Kakabsat ni Clarice Baron Aparswa, tuloy tayo ti pannakakonperma na ni Kristo inted na ken katibaro apan nakayanak baban ti panagbunyag mo ket incoming nakaitigim mong dagiti anak na ita makiranod kami ti panangiburay ti Espiritu Santo kadagiti anak ti Dios dayta nga Espiritu isu ti imbaon ti Apo kadagiti apostoles nati aldaw ti Pentecostes isumat ti imburay dagiti apostoles ken dagiti sunoda kadagiti nabunyagan ti pigsa ti Espiritu Santo nga inkari ni Kristo isumat ti awatem ita pasengkedan na ti asping mo ken Kristo ket tulungan na ka magisaksi ti panagsagaba ipapatay ken panagungar na papigsaen na ti panakaikameng mo ti iglesia ken ti panakipagbiag mo amang patibker ti bagi ni Kristo iti sidong ti pammati. Dawaten tayo ti Dios nga Ama tayo kakabsat ta iburay kuma ti Espiritu Santo iti daytoy kabsat tayo akabumbunyag tapno pakirden na babaen ti narway asagot na ket lanaan na tapno ad-adda nga umasping ken Kristo. Manakabalin a Diyos, Ama ni Apo may Kristo, babaen ti danom ken ti Espiritu Santo, rinok atam ti basol daytoy anak mo, ket inted mo ken kuana ti baro abiyag. Ibaon mo kad ti Espiritu Santo ken kuana, tapno iso ti katulungan ken bagnos na. Itdem kad ken kuana ti Espiritu ti kinasirib ken pannakaawat. Ti Espiritu ti nalinteg a panagamiris ken kinatibker tinakem. Ti Espiritu ti panagammo ken panagreem. Punwem kad ti Espiritu ken panagtamed ken panagamanga dita saklang mo dawaten mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ipatayo ti imayo manen ken ni Clarice da kayo nga mga anak.
Clarice, awatem ti pa na kay maimaldit kumakin ka dagiti sagot ti Espiritu Santo. Amen. Ti apo ti adda kumakin ka, kasta kumamat. Punasan mo na. Punasan mo na. Napunasan. Punta niyo natin. Kakabsat ni Clarice, nabunyagan iti si saklang ti Iglesia Katolika, ti simbaan ni Kristo, na daanan ti napudpud no abaro abiyag, ken nakonpermaan babaan ti panakaimaldi ti Espiritu Santo, agyaman tayo ti grasya ti Dios nga ented na ken kuana ken ti pamilya na, palakpakan tayo, congratulations. Kagtugaw. Basit lang nga pakaammo kakabsat ni Clarice, binunyagan tayo, kinonpermaan tayo. Kadagitay kakabsat apo nga uray na bunyagan nga Katoliko, no napan iti sabali nga pamati, kanagpabunyag, ken urehan nga nagbunyag no napnapan, ay pakaammo yo apo, haan nga dakes, umay kayo, i-welcome da kayo, at dadayay right of acceptance kunana. Uri sa bali ti pamati, hangkay nga basta-basta ag komunyon apo niya. Hangkay nga basta-basta ag komunyon. No, kaya yo ti umay, ibagayo la ang evaluaten me, no nabunyagang kayo iti Trinitarian, no Kristiyano kayo, handa kay nga bunyagan nun, i-welcome da kay laeng. No makita nga sa bali, apama, saan nga Trinitarian, we have to baptize you. Ken, i-welcome da kayo. Sakay ag komunyon, haan nyo nga iliblibas latan apo, hangkay nga mabain, welcome lata, taado dagitay umayon, ag komunyon dalatan, haan nga kasjay. Hangkay nga uri kada kay mga Katoliko kin nabunyagan kayo, hangkay mapanmaki, kung komunyon ti sa bali, no mapangkay makigimong, tamanganak kayo ti kasar, punpon, hangkay makikomunyon, apaya, datayo laeng tinakonsagraran, datayo laeng timamati, abagi, kandara ni Kristo. Dagiti sa bali kakabsat ala, respetaran tayo ida, ta isot panursuro da, ngamhaan ang abagi kendara ni Kristo, datayo laeng ti mangawat. Iso nga no napangkat sa bali, masapol nga i-welcome da ka, no sa bali ti nakabunyagam, bunyagan da kayo, welcome kay lata apo, ngamhan nyo iliblibas. Kunayo ka, uray kanda mo maamamon, mapanak lata nga in-inoten, haan nga kasjay, welcome kayo, ngam napinpintas, adyo osto nga pan naka, dahil ti osto apan naka-welcome, kas lakin ni Clarice niya, nalawag apaw, handa mo kagura. Congratulations ken ni Clarice. Tatay na ipaduyak-yak tayo, di pamati tayo, di panagkari, tatatumakder tayo para iti kararag asapasap. Manakabalin ka nagnanayon a Diyos, ibaon mo ti anak mo, tapno pasengkedan nakam amakikaysa, nagbalbaliw ti langana ijibantay tabur, tapno ipasimudaag na ti dayag na, amaragpat minto, kalpasan ti papatay ken panagungar na, adtoy kam nga agdawat kadagiti kasapulan mi, tapno agbalbaliw kami met, ket maragpat minto ti dayag, nga ited dagiti amin amamati ken kuana, ket kunami apo denggem ti kararag mi. Tapno kanayon ko mga idarirag dagiti agtar trabaho iti simbaan ti panagbalbaliw. Ket isuda ti umuna amang saksi iti panagbiagda, kumararag tayo iti apo. Tapno masursuro dagiti mangidadaulo iti gobyerno, ti agdengeg iti mensahe ti ebanghelyo, nang runa ti awis ti panagbalbaliw, ket maipangag ti asog dagiti maidadadanes, maikuskuspil ken matagtagabo, kumararag tayo ti apo. Tapno kanayon tayo kumaasiriridam kadagiti banag ti pamati tayo, ket saan tayo nga agpulkok, ken agbuteng amang mangsaksi ken mangikasaba iti dayta a pamati, kumararag tayo ti apo. Tapno dagiti nabulsek iti pamati na, gapu kadagiti pakasikuran ti lubong. Dagiti napukawan iti tured amang irupir iti pamati, ken dagiti nang talikod iti apo, masarakan dak ti ayat, pigsa ken panilaw, kumararag tayo ti apo. Tapno ti awan pilpilian na nga ayat ken kaasi ti Diyos, iso ti mangpunno kadagiti mapukpukawan iti namnama, madandanagan ken mabaybayan, kumararag tayo iti apo.
Agulimat tayo, intay matdawaten, dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mat ikarkaragan, dagiti kakabsat tayo, adimawat titulong tayo ang magikarkararag kadakwada. Kumararag tayo, apo denggam ti kararag mi. Amami sa dilangit, inikam ti baro, akay papanan ti panakaisalakan mi, babaen ti panagbalbaliw ti langa, ni Apo Jesus nga anak mo, ijibantay tabor. Tulungan na kami, tapno maragpat min tumet dayta adayag, babaen ti panagtungpal mi iti pagayatam, nga inyet nag ni Apo mi nga Jesus, aken kuana dawatin mi dagitoy apanggep. Amen. Ken kaabutoy biag mi idatuni toy puspuso mi sikapo Bagdos ken kamang mi idatuni daytoy ayat mi kam ken ka panangaywan mo sa endek mi ibag mo agtaleg kam ken ka sipnget ibiyag mi waya waya item kada kami idatuni ken kaabutoy biag mi idatuni toy puspuso mi sikapo bagdos ken kamang mi idatuni daytoy ayat mi lagan mo napnuan sudi sikaapo ti dalan mi amin indami diri panagyaman pidatuni Iraman tayo pa iti kararag tayo, ti pagyaman, special intention.
di tamayo ken Paskwa family. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Ket may paayo pakaiday-dayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Dawatin mi apo ta daytoy a sakripisyo dalusan na kam kuma kadagiti basbasol mi ket pasantuen na kami tapno mapodnuan minto arambakan ti ipapatay ken panagungar ni Kristo gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno na ya may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin gatag nanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo kalpasan ti panangipakdaar na kadagiti disipulos na daydi pa nagtutuok na kinayat na nga impaneknek ababaen met laeng ti panagtutuok na maragpat na ti gloria ti panagungar na ket pinasingkedan na pinasaksyan na daytoy babaen ti linteg nga inladawan ni Moises ken babaen ti propetas nga inladawan ni Elias. Anan sata makidanggay kami kadagiti bertudes ti langit ket sangsang kamaysa kami amang itantan ken kaditoy daga ket kantaan mi tadayag mo ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin Apa, ti langit ken dagan, napno dayti patay Hosana iti kangatwa Magdaydaya Iumay tinagan ti Apo Hosana iti Pudno ay apo abiig ka akinasanto kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem gati paay mo ida kada kami abagi gandara ni apo mi a Hesu Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kasta met akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak ti baro ken nagnanayon atulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy a pangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo kening kapanagungan
salakan, manubuti sa ngalubungan. Inakamin salakan, manubuti sa ngalubungan. Itingarod pa nang ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan ket parayrayom tayat na anadyusan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi pimusayen, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami, aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kam to ken naenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga, magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Akasagila
Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Nakukuam ti turay, ti panakabalin ken dayaw, iti agnanayon nga din O Apo mi Jesu Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo kapya nga aggapo kanyak ti itad ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Napnon ayat ken Kristo napunpunno ken Kristo a puso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Cordero ti Diyos amang ingkat kadagiti basbasulti sa ngalungan mga asika kada kami. Cordero ti Diyos amang ingkat kadagiti basbasulti sa ngalungan mga asika kada kami. Cordero ti Diyos amang ingkat kadagiti basbasulti sa ngalungan item kada kami ti kapya item kada ti kapya. At to'y ni Apo Jesus ti Cordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo, anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karingaw, may kakanyak, amti may salae nga sa mapaimbagton ti karaw. Tumangadak ken kamo ket ikas ko to'y marararaku itaasim ken ayato inakitalen to'y asuko tumangadak ken kabo ket ikas ko to'y arararaw ko itaasim ken ayat mo inakitalen to'y asuko ngayon o Diyos apukenta inak dawaten day ko'y adipen mo ala in kakat
adipan mo wala in kagat kibine alain ka tarabayan alain ka sanayan taplo at kalingay tabukod mula sa sino malagip mo marik nampay ka di amin asog-sugat ko kasam ka di da o Diyos ka po masaan tuwet kinakuramay ko o Diyos amunan ka inagdawatan daytoy adipan mo wala in kagat kibinen alain ka tarabayan alain ka sanayan Susumay ka dito'y pusok agad ka ikutam to'y biag kuken kararwang tapno diak tu maisinaken ka iturong nagkadua po tarabayem aladay to'y nungo tapno agserbiak asipupod mo aging katungkal to'y biag mo dati ayat mo isuapot tibiyag mo keti asin isuapot tikiret ko keti bilin mo isuapot tibagnos ko nga agturong kinapudno hati ayat mo isuapot tibiyag mo keti asin isuapot tikiret ko keti bilin mo isuapot tibagnos ko nga agturong kinapudno. Kumararag tayo. Apo pinakired na kami babaen tinadyosan a sakramentom ken tinailangitan na pannorsurom kadkadwaen na kam kadi ketarabayon na kami babaen ti makapagasat a pangliwliwam gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana agtugaw tayo a pagbiit Apo. Hinto na umay nga Domingo Apo, March 8. Adan tumaaramid nga dental mission, dental laeng Apo dagitay maparot, agparot laeng handa agpasta, handa ag cleaning. Parot laeng Apo dagiti ka grupo dagiti dentist iti Manila kayat da nga i-extend ti ayat da kada tayo. Iya ito ayan ti badminton court di nga to ti ko Apo. Mangrugi ti alas 8 Apo kunada gapota
agawid na mo lang nga dagos iti Manila, half day lang apo, mangurog iti 7:30, kalpasan nga at breakfast da, nakaset upon di nga to, ag-cut off ti alas 11 apo, isong 100 la kano ti mabalin. Adagiti adda problema na tingipon tata, ipakaammo tayo kadagiti gimong, ipakaammo tumatlaang ti LGU apo, dagiti kwan, mabalin tayo nga ag-advance, agpalistan apo, no mabalbalin dito parokyan, kadagiti pasyente tayo. Ta 100 la kano ti ma-accommodate data, agawid dan tumatlaang apo. So nga sa nga ilyan tayo inton Domingo, dagiti kakabsat nga Katoliko, ipakaammo tayo latta, iso danton ti umuna ijay kabayatan ti misa, kada tayo, mabalin tayo mat nga umuna sakbay ti misa, ken kalpasan ti misa, ta maiketer da tayo apo. Kaya tumulong, indawat ko kini Apo Mayora nga tumulong ti mangisagana ti RHU tayo, hasta mo dagiti kakadwa tayo iti dati venue tayo apo. Kalpasan ti nasanton a misa, marami ti emergency meeting dagiti leaders tayo apo, para ti panagsagsaga ti piyesta tayo. Tumakder tayo. Ti apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasan ti nasanton a misa intayon, agranyag nga agayat kadagiti kakabsat tayo.